ומן הים הגדול עד לבוא הערבה ביבשה, באוויר ובים ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו נגפים לפניהם הקדוש ברוך הוא ישמר ויציל את חיינו ואותנו בכל צרה וצוקה בכל נגר ומחלה ויחזקם ברוחם וגופם וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם וידבר שונאינו תחתיהם ויעטרנו בכתר ישועה ובעטרת ניצחון ויקים בנו הכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם עם אויביכם להושיע אתכם